Grindvíkingurinn Halla María Svansdóttir fékk menningarverðlaun Grindavíkur nú í ár fyrir framlag sitt til bæjarins. Hún var sæmd verðlaununum við opnun menningarviku Grindavíkur. Veitingastaður hennar hjá Höllu hefur notið gríðarlegra vinsælda í heimabænum og hefur hún síðustu ár haft jákvæð áhrif á matarmenningu í Grindavík. Halla, til hamingju með þessi verðlaun. Takk að kjalla fyrir. Hvaða þýðingu hefur það fyrir þig að vinna svona verðlaun í Grindavík? Þetta bara virkilega skemmtilegt, virkilega gaman að fá viðurkenningu fyrir eitthvað sem að búið að vera erfitt og mikil vinna. Þannig að það bara verður til þess að maður heldur ótrauður áfram, þannig að algjörlega. Mikil hvatningarverðlaun? Já, mjög svo. Hvernig gengur almennt hjá Höllu? Bara vel. Fólk rosalega duglegt að sækja staðinn og sérstaklega heimafólk kemur alltaf aftur og aftur sem skiptir náttúrulega bara gríðarlega miklu máli í svona litlu bæjarfélagi. Fyrir þá sem ekki vita, upp á hvert að bjóða á hjá Höllu? Það rosa misjafnt. Við erum með nýja matsilkur einstu viku, þannig að fólk sem að koma til okkar reglulega alltaf að fá nýjan matsil í hendunar. Svo erum við með samlokur og svo erum við með helgamatsil sem alltaf sá sami og þannig að fólk veit að hverju það kemur. Til að byrja með, af hverju ákvast að fara af stað með allt þetta? Ég bara, mér langaði bara að fara að gera eitthvað svona, mér þetta er skemmtilegt og mögulega gæti gefið af mér eitthvað varandi það að hérna já, ná kannski fólki saman eins og kaffi og svona, það hefur alltaf verið svona áhugamál hjá mér. Og þú hefur verið að gera meira heldur en bara að bjóða upp á mat á staðnum, eins og hann var kominn á hann, þá haldi ýmsa viðburð og svona, getur hann sagt mér betur frá því? Já, það eins og segir, við svona reynda hérna, þannig að fólk þurfi ekki verið sækjandilega út fyrir bæjarmörkina, þá höfum við verið með, þú veist, high tea og við höfum verið með svona, hérna, svona fyrirlestra og svona konukvöld og svona fleira sem að bara, já, þess að fólk þætti skemmtilegt að koma bjórkvöld og eitthvað svolítið, sko, þykir gaman að koma og hittast og vera saman fram eftir kvöldi bara. Hvernig hafa viðtökur bæjarbúa og annar að verið? Bara mjög góð, virkilega. Bara það er alltaf verið fullu staðu þegar við verum eitthvað í gangi og eins og segja, fólk ótrúlega duglegt við að sækja viðburðina sem að bara skiptir öllu, sem er líkilatriði.